Estimaba yo a mi amiga Morella, con un sentimiento muy hondo, con un singular afecto. Habiéndola conocido casualmente hace muchos años mi corazón, desde nuestro primer encuentro, ardió como un fuego que no había conocido antes jamás. No era ese fuego el de Eros, y representó para mí, espíritu, un amargo tormento, la convicción creciente de que no podría definir su insólito carácter ni regular su vaga intensidad. No obstante, nos tratamos y el destino nos unió ante el altar. Nunca hablé de pasión ni pensé siquiera en el amor. Ella aún así huía de la sociedad y, dedicándose a mí, me hizo feliz. Asombrarse es una felicidad, y una felicidad es soñar. La erudición de Morella era profunda. Según confío demostrar, sus talentos no eran de orden común, y su poder mental era gigantesco. Pude comprobarlo enseguida, y en muchas materias fui su discípulo. Sin embargo, pronto también comprendí que tal vez a causa de haberse educado en Petersburgo, ponía ella ante mí un gran número de esas obras místicas que se consideran generalmente como la simple escoria de la literatura alemana. Esas obras, no puedo imaginar por qué razón, constituían su estudio favorito, y si en el transcurso del tiempo no llegó a ser el mío también, hay que atribuirlo a la simple pero eficaz influencia del ejemplo. En todo esto, y si no estoy confundido, poco tiene que ver mi razón. Mis convicciones, o caigo en un error, no están en modo alguno basadas en lo ideal, y no se descubriría como no me equivoqué por completo, ningún tinte del misticismo de mis lecturas, ya fuese en mis actos o ya fuese en mis pensamientos. Convencido de esto, me abandoné sin reservas a la dirección de mi esposa, y me adentré con firmeza en el laberinto de sus estudios. Entonces, cuando sumiéndose en páginas aborrecibles, sentí un espíritu a sí mismo aborrecible extenderse dentro de mí. Venía a morir a colocar su mano fría en la mía, purgando en las cenizas de una filosofía muerta. Extraía de ellas algunas graves y singulares palabras que infundían calor en mi pensamiento. Entonces, hora tras hora, permanecía al lado de ella, sumiéndome en la música de su voz, hasta que tomaba sombríos tintes de su melodía, y una niebla caía sobre mi alma, estremeciéndome interiormente de aquellos tonos sobrenaturales. Y así, el gozo acababa por desvanecerse en el horror, y lo más bello se tornaba horrendo, como Inón se convirtió en gehenna. Algo es necesario expresar el carácter exacto de esas reflexiones que, brotando de los volúmenes a los que he aludido, constituyeron durante tanto tiempo casi el único tema de conversación entre Morilla y yo. Los enterados de lo que se puede llamar moral teológica los concebirán fácilmente, y los ignorantes comprenderán. El vehemente panteísmo de Fichte, la modificada de los pitagóricos y, por encima de todo, las doctrinas de la identidad tal como las presentaba Schelling solían ser los puntos de discusión que ofrecían mayor encanto a la imaginativa Morella. Esta identidad llamada personal la define con precisión Mr. Locke. Creo que, diciendo que consiste en la cordura del ser racional, y como por persona entendemos una esencia inteligente dotada de razón, y como hay una conciencia que acompaña siempre el pensamiento, es esta la que nos hace a todos ser eso que llamamos nosotros mismos, diferenciándonos así de otros seres pensantes y dándonos nuestra identidad personal. Pero el principium individuatians, la noción de esa identidad que en la muerte se pierde o no para siempre, fue para mí en todo tiempo una consideración de intenso interés, no solo por la naturaleza pasmosa y emocionante de sus consecuencias, sino por la manera especial y agitada como lo consideraba Morella. Pero realmente llegó un momento en el que el misterio del carácter de mi esposa me imprimía como un hechizo. No podía soportar por más tiempo el contacto de sus pálidos dedos, ni el tono profundo de su palabra musical, ni el brillo de sus melancólicos ojos. Y ella sabía todo esto, pero no me reconvenía. Parecía tener conciencia de mi debilidad o de mi locura y, sonriendo, las llamaba el destino. Parecía también tener conciencia de la causa para mí ignorada de aquel creciente desvío de mi afecto, pero no me dejaba explicación alguna, ni elegía a su naturaleza. Sin embargo, siendo mujer, se consumía por días. Con el tiempo, se fijó una mancha roja constantemente sobre sus mejillas, y las venas azules de su pálida frente se hicieron prominentes y acusadas. Llegó un momento en que mi naturaleza se deshacía en piedad,
pero como después encontraba yo la mirada de sus ojos pensativos, mi alma volvía a sentirse mal, experimentar el vértigo de quien tiene la mirada sumida en algún insondable y horrendo abismo. ¿Habré de decir que anhelaba yo con un deseo fervoroso y devorador la muerte de Morella? Así era. Pero el frágil espíritu se aferró en su envoltura de barro durante muchos días, muchas semanas y muchos meses tediosos, hasta que mis nervios torturados lograron triunfar sobre mi mente, y me sentí enfurecido por aquel retraso, y, con un corazón demoníaco, maldije los días, las horas, los minutos amargos que parecían alargarse y alargarse a medida que declinaba aquella delicada vida, como sombras en la agonía de la tarde. Empero, un atardecer de otoño, cuando permanecía quieto el viento en el cielo, Morella me llamó a su lado. Había una oscura niebla sobre toda la tierra, un calor fosforescente sobre las aguas, y entre el rico follaje de la selva de octubre hubiérase dicho que caía del firmamento un arco iris. Este es el día de los días, dijo ya cuando me acerqué. Un día entre todos los días para vivir o morir. Es un día hermoso para los hijos de la tierra y de la vida, pero más hermoso para las hijas del cielo y de la muerte. Besé su frente y ella prosiguió. Voy a morir y a pesar de todo viviré. Morella. No han existido nunca días en que hubieses podido amarme, pero a la que aborreciste en mi vida, adorarás la muerte. Morella. Repito que voy a morir, pero como hay en mi prenda de tu afecto, cuán pequeño, que he sentido por mí, por Morella, cuando parta mi espíritu, el hijo vivirá, el hijo tuyo, el de Morella. Pero tus días serán días de ese dolor que es la más duradera de tus impresiones, como el ciprés es el más duradero de los árboles, según sabes, porque han pasado las horas de tu felicidad y no se toma dos veces la alegría en una vida, como las rosas de pasto dos veces en un año. Tú no jugarás ya más con el tiempo con el juego de tello, pero siéndote desconocido el mirto y el vino, llevarás contigo sobre la tierra tu sudario, como hace el musulmán en la Meca. Morella, exclamé. Morella, ¿cómo sabes esto? Ella volvió su rostro sobre la almohada. Un leve temblor recorrió sus miembros, y ya no oí más su voz. Sin embargo, como le había dicho ella, su hija, la que había dado a luz al morir, y que no respiró hasta que cesó de alentar a su madre, su hija, una niña, vivió. Y creció extrañamente en estatura y en inteligencia, y era de una semejanza perfecta con la que había desaparecido. Y la amé con un amor más ferviente de que creí que me sería posible sentir por algún habitante en la tierra. Pero antes de que transcurriese mucho tiempo, se ensombreció el cielo de aquel puro afecto y la tristeza y el horror, una extraña aflicción, pasaron los dos como nube. He dicho que la niña creció extraordinariamente en estatura y inteligencia. Extraordinario, en verdad. Fue rápido el crecimiento de su tamaño corporal, pero terribles. Oh, terribles. Fueron los tumultuosos pensamientos que se amontonaron sobre mí mientras espiaba el desarrollo de su poder intelectual. Podía ser de otra manera cuando descubría yo a diario los pensamientos de la niña, las potencias adultas y las facultades de la mujer, cuando las lecciones de la experiencia se desprendían de los labios de la infancia y cuando veía, diríase que a cada hora la sabiduría o las pasiones de la madurez se centellar en sus grandes y pensativos ojos. Como digo, apareció evidente todo eso ante mis sentidos aterrados, cuando no le fue ya posible a mi alma ocultárselo más, ni a mis facultades estremecidas rechazar aquella certeza. ¿Cómo puede extrañar que una sospecha de naturaleza espantosa y emocionante se deslizaran en mi espíritu, o que mis pensamientos se volvieran verdaderamente despavoridos hacia los cuentos extraños y las impresionantes teorías de la enterrada Morella? Arranqué a la curiosidad del mundo un ser a quien el destino me mandaba adorar, y en el severo aislamiento de mi hogar vigilé con una ansiedad mortal cuando concernía a la criatura amada. Y mientras los años transcurrían, y en tanto que día tras día contemplaba yo su apacible y elocuente rostro, mientras examinaba sus formas que maduraban, descubría día tras día 9 puntos de semejanza en la hija con su madre, la melancólica y la muerte. Y a cada hora aumentaba aquella sombra de semejanza más plena, más definida, más inquietante y atrozmente terrible en su aspecto. Si su sonrisa se pareciese a la de una madre, podía yo sufrirlo, aunque luego me hiciera estremecer
aquella identidad demasiado perfecta, que sus ojos se pareciesen a los de Morella, podía soportarlo, aunque penetraran harto a menudo en las profundidades de mi alma, con el intenso e impresionante pensamiento de la propia Morella, y en el contorno de su alta frente y en los bucles de su sedosa cabellera, en los que se ocultaban mis dedos, todo podría sobrellevarse en serio, y aún resultaba muchas veces halagueño. Pero en aquel tono triste, tono bajo y musical de su palabra, y por encima de todo, en las frases y expresiones de la niña, encontraba yo pasto para un horrendo pensamiento devorador, para un gusano que no quería parecer. Así pasaron 10 años, y mi hija permanecía sin nombre sobre la tierra. Hija mía y amor mío eran las denominaciones dictadas habitualmente por el afecto paterno, y el severo aislamiento de sus días impedía toda relación. El nombre de Morella había muerto con ella. No hablé nunca de la madre o la hija, me era imposible hacerlo. En realidad, durante el breve periodo de su existencia, la última no había recibido ninguna impresión del mundo exterior excepto las que hubiera proporcionado los estrechos límites de su retiro. Pero por último, se ofreció a mi mente la ceremonia del bautismo, en aquel estado de desaliento y excitación como la presente liberación de los terrores de mi destino. En la pila bautismal dudé respecto al nombre. Se agolpaban a mis labios muchos nombres de sabiduría y belleza de los tiempos antiguos y de los modernos de mi país y de países extraños, con otros muchos, evocadores de nobleza y de felicidad. Pero por lo mismo, ¿qué me impulsó entonces a agitar el recuerdo de la muerte enterrada? ¿Qué demonio me incitó a suspirar aquel nombre, cuyo recuerdo real hacía influir mi sangre de torrentes desde las sienes del corazón? ¿Qué espíritu perverso habló desde las reconditeces de mi alma cuando entre aquellos oscuros corredores, en el silencio de la noche, musité al oído del santo hombre las sílabas Morella? ¿Qué ser más que demoníaco retorció los rasgos de mi hija y los cubrió de los tintes de la muerte cuando, estremeciéndose ante aquel nombre apenas audible, volvió sus límpidos ojos desde el suelo hacia el cielo y cayendo prosternada sobre las luces negras de nuestra cripta ancestral, respondió: Aquí estoy. Estas simples y cortas sílabas cayeron claras y fríamente netas en mis oídos, y desde allí, como un plomo fundido, se precipitaron silbando en mi cerebro. Años enteros pueden pasar, pero el recuerdo de esa época jamás. No desconocía yo, por cierto, las flores y la vid, pero el abeto y el ciprés proyectaron sus sombras sobre mi noche y día, y no conservé noción alguna del tiempo y del lugar, y se desvanecieron en el cielo las estrellas de mi destino, y desde entonces se ensombreció la tierra. Y sus figuras pasaron junto a mí como sombras fugaces, y entre ellas solo vi una, Morella. Los vientos del firmamento suspiraban un único sonido en mis oídos, y las olas en el mar murmuraban eternamente Morella. Pero ella murió, y con mis propias manos la llevé a la tumba, y me reí con una larga risa y amarga al no encontrar vestigios de la primera Morella en la cripta donde enterré a la hija.